Buramatari w'intara ya Gitega Venant Manirambona n'umuyobozi mukuru ajejwe iterambere rusangi mu bushikiranganji bw'intwaro yo hagati mu gihugu, iterambere rusangi n'umutekano, Evraim Ndayikeje, bagenda irima y'imiceri yo mu myonga ya Nyagihundo, Mavuvu, Kibuye iri muri komine ya Makebuko mu ntumbero yo guhimiriza abenegihugu kwihutira kubagara umuceri kugira baronswe ifumbire kuva ku munsi wa gatanu uza na koperative yishinze gufasha mu burimyi n'ubworozi Siape. Buramatari w'intara ya Gitega asaba abahinga mu burimyi gukurikirana abarimyi, ndetse akanahamagarira abenegihugu gupanga neza ibikorwa vyabo. Ibihe byinjiranyemo turabizi. None igihe cy'umuceri turabona yuko ibijyanye no kubagara byaciye byinjiranamwo no kurima impeshi. Twese twagomba yuko umuntu arimye aronka umuceri umeze gutya cyangwa usumba ngaha. Reka rero baheze batubarire ubu nyakubahwa umuyobozi mukuru ingene twovyitwaramwo na bino bihe turimwo. Murakoze. Umuyobozi mukuru ajejwe iterambere rusangi nawe akaba yatanze impanuro, yongera asigurira abenegihugu akamaro ko gukorera umuceri. Bagize ingorane zo kuronka imbuto z'umuceri nziza, kuko wasanga umwe wese ayikura mu isoko, ubundi ayihereza umubanyi, ubundi ako yagiye arabika. Ugasanga umuntu yakoresha imbuto imyaka 2, imyaka 3. Kurya ugenda urabika imbuto niko n'umwimbu ugenda uratibuka. Haragiye n'igihe ushika ku kinjana, ico bita ama générations, ata mwimbu n'umwe uronka. Ubwa mbere umuceri harimo nirigishije ntudasubiremo. Ubwa mbere umuceri ukenera umuntu awukurikirana. Ubwa mbere umuceri ukunda umuntu awugendera. Ico mucumve neza: umuceri utawugendera, utawukorera, ntuzigera uronka umwimbu. Ukuwuhunga niko nawe uguhunga. Kurya ugenda hariya aya nawe ugenda toki ko wagiye naje kandi nigiye wodoza zirya ncuro waje niwo nyene mwimbu uzoronka. Murahana nimva nimpa nguhe, niko umuceri umeze. Ataco uwuhaye ntaco uwusaba. Ico kirumvikana. Rero haruri iminsi uje ngaha, ijya minsi nyene waje aha, niko n'amaraso uzoronka ngana. Bisigura iki? Si ukuza kuraba byonyene, kuwutemberera bisigura ngo uraje kandi ntugende ubuze ico ukosora. Rero ngaha aye ivyo vyasi bize bikora nk'uko we mwabonye no munsi bikora ko mutawugendeye. Washavuye nuko nyene utegereza kuzana ivyatsi kugira ngo werekane yuko mwawibagiye. Hanyuma ikindi naco, batavukana kw'isahani imwe ntibibaho kandi atarico basangiye. Ivyatsi arico bisangiye n'umuceri. Ico kirumvikana neza. Utariko urabagara ubwa mbere ntagire ifumbire witera.